لقد جمع الاسرار، لقد جمع الاسرار والامر كله محمد المبعوث للخلق رحمتي به ختم الله النبوة وابتدى فلله من ختم به وبداية وإن رسول الله من غير مرية إمام على الاطلاق في كل حضرة وجيه لدي الرحمن في كل موطن وصدر صدور العارفين الأئمة ومن يطع الهادي أطاع إلهه ومن يعصه يعصي الإله ويمقت ومن بايع المختار بايع ربه يد الله من فوق الأيادي الوفية اللهم صل وسلم على نور الانوار وسر الاسرار ومفتاح باب اليسر سيدنا محمد المختار وعلى اله الاطهار واصحابه الاخيار صلاه وسلاما نسعد بهما يوم الوقوف بين يدي الملك الكريم الرحيم العفو الغفار الحمد لله كثير بشكور kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang menghadirkan kita di majlis yang agung di maulid yang agung Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tak ada makhluk yang agung melainkan yang diagungkan oleh Yang Maha Agung Subhanahu Wa Taala. Dan Allah mengagungkan Nabi Muhammad, memuliakan Nabi Muhammad, tidak menciptakan makhluk yang lebih dicintai oleh Allah melebihi Nabi Muhammad. Tak ada makhluk yang lebih agung dari Nabi Muhammad. Tak ada makhluk yang lebih dekat kepada Allah melebihi Nabi Muhammad. Bahkan Allah yang Maha Esa menjadikan makhluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu-satunya yang paling unik, enggak ada saingan, enggak ada banding. Di dalam sifat, di dalam gerak-geriknya, di dalam keindahannya, lam ya'ti basyar ala mithli khalqihi fi mahasin nadarihi wa sam'ihi. Wanudghi, enggak ada manusia yang bisa mendekati menyamai Rasulullah menyamai fisiknya Rasulullah. Fisiknya Rasulullah enggak ada manusia yang bisa mendekati menyamai fisiknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam keindahan beliau saat berbicara, saat menatap, saat mendengar, saat duduk, saat bersiwak, saat tersenyum, saat berjalan sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisyah diminta memberikan testimoni tentang hal yang paling unik, yang paling indah dari Rasulullah. Saya dan Aisyah kebingungan, semuanya unik. Semuanya indah. Semuanya agung, semuanya istimewa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa Sampai dikatakan oleh para sahabat, lam arah, gablahu wa la ba'dahu Misalnya, Saya tidak pernah melihat sebelum Nabi Muhammad, setelah Nabi Muhammad enggak pernah melihat orang yang seperti Nabi Muhammad. صلى الله عليه واله وصحبه وسلم مبلغ العلم فيه انه بشر باليوم نسيه تبي وانه خير خلق الله كلهم سبايك بيك يا مخلوق يا الله دي الم صلى الله عليه واله وصحبه وسلم سيدنا اويس القرني باليوم بركاتك بدا الامام سيدنا عمر بن الخطاب امير المؤمنين والامام علي بن ابي طالب بركاتك بدا امريكا يا عمر ya Ali ma araftu ma min Rasulillah illa dhil wahai Umar wahai Ali ini kalian duduk kenal Rasulullah duduk bersama Rasulullah bertahun-tahun Sayyidina Ali dari lahir kenal Rasulullah dari bayi diasuh dan tinggal di rumah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dari kecil beliau dari sebelum tamyiz seumur hidupnya Mayoritas hidup yang dilalui dekat dan kenal dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Begitu juga Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Tapi Sayyidina Uwais bilang yang kalian kenal dari Rasulullah itu hanya bayangannya. Bagaimana kita mau mensifatkan seseorang tanpa melihat orang tersebut tetapi hanya melihat bayangannya. Dan dengan melihat bayangannya, lihat berapa maulid yang digubah berapa syair yang dibuat, berapa pujian yang digubah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka hanya mensifatkan bayangan belum menyifatkan hakikat Rasulullah. Di mana hakikatnya Nabi Muhammad? Di mana hakikatnya Nabi Muhammad? Mana aslinya Nabi Muhammad? Al Habib Ali bilang fahuwal kanzul mutalsam alladhi lam yati ala fathi babi aw miftah wal badru ttim alladhi yakhudul albab idza sanahu lahalah beliau bagaikan peti pusaka yang ditutup dengan tabir peti pusaka peti rahasia ditutup dengan tabir terkunci enggak ada kunci yang masuk enggak ada seorang pun yang punya kuncinya Syekh Al Habib Umar bilang enggak ada seorang pun yang tahu hakikat Muhammad melainkan Tuhannya Muhammad. Hanya Allah yang mengetahui hakikatnya Nabi Muhammad. Sehingga wala nabi-nabi tahu hakikatnya Nabi Muhammad. Mereka tahu Nabi Muhammad makhluk yang paling afdal, tapi hakikatnya seperti apa? Wala nabi wala malak mukarrab. Wala Jibril wala Mikail wala Israfil mengetahui hakikatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehingga keindahan tersebut perkunci hanya Allah taala yang tahu dan hari kiamat adalah pesta untuk menunjukkan keagungan kemuliaan kehebatan kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam surga terlarang bagi siapapun sebelum Nabi Muhammad begitu mereka masuk yang tertulis di pintu-pintu surga dan tiang-tiang surga la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa dan semua orang lari ke nabi Adam minta syafaat nabi Adam bilang bukan saya orangnya lastu aku. datang ke nabi nuh bukan saya datang ke ibrahim bukan saya datang ke musa kaiisah bukan saya datang kepada nabi muhammad ana laha Ana laha, saya orangnya. Saya yang punya jalan keluar, saya yang punya solusi, saya yang sanggup bicara kepada Allah taala. Di mana para nabi-nabi mereka beralasan al-yawm ghadiba rabbi ghadaban lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab Hari ini Tuhanku murka, kemurkaan yang enggak pernah terjadi sebelumnya dan enggak akan pernah terjadi setelahnya. Saya enggak berani ngomong apa-apa, takut saya yang kena marah dari Allah Subhanahu wa taala. Cari yang lain, datang ke Nuh, datang ke Ibrahim, ke Musa, ke Isa, semuanya enggak ada yang berani berbicara dengan Allah taala untuk memberikan syafaat menolong manusia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan di tempat di mana amarah Allah paling dahsyat, Rasulullah bicara dengan Allah taala. Punya akses langsung kepada Allah, didengar oleh Allah, Allah murka di hari tersebut kepada Nabi Muhammad tetap enggak melupakan cintanya tetap mesra kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hingga Rasulullah bersujud di hadapan Allah saat beliau bersujud maka beliau mengungkapkan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala Nabi bilang fa'agul mahamid lam ulhamha min qabl sesuatu puji-pujian yang aku saat ini pun belum diilhamkan apa yang akan aku ucapkan di saat tersebut galil ulama bahwasanya pembesar-pembesar arifin mereka berharap untuk turut menyimak momen tersebut saat Rasulullah bersujud dan berucap memuji kepada Allah subhanahu wa ta'ala ada orang-orang tertentu pembesar-pembesar awliya yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala mendengar mahamid dan puji-pujian Nabi Muhammad kepada Allah Ta'ala hingga Allah Ta'ala rida dan memberikan apapun yang diinginkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Ya Muhammad irfa rasak sal tu'ta wa syfa'atu syafa' Wahai Muhammad angkat kepalamu kamu minta apapun aku berikan beri syafaat Nabi Muhammad yang mendapat, pertama mendapatkan syafaat akses syafaat terbesar dari Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Ta'adhamatuh Ta dan Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau makhluk yang agung, manusia yang agung. Yang mana semua orang merindukan untuk dekat kepada Rasulullah, bahkan para nabi-nabi Adam man dunahu, yaumul qiyamah Adam dan nabi-nabi keturunannya hari kiamat bernaung di bawah panjiku, di bawah bendera Rasulullah, berjalan di belakangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang dicari oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umatnya umatnya yang dicari oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bapakmu tidak akan mencarimu ibumu tidak akan mencarimu anakmu tidak akan mencarimu suamimu tidak akan mencarimu istrimu tidak akan mencarimu yauma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wabani masing-masing udah punya urusan takut dikambing hitamkan takut dipersalahkan kenapa sebab penjahat pelaku maksiat besok hari kiamat dia ingin lolos dari konsekuensi kejahatannya dengan menumbalkan anaknya istrinya, bapaknya dijadikan tumbal, bukan nyelamatkan jadikan tumbal. Bahkan semua manusia kalau perlu masuk kecuali dia selamat agar dia dirinya bisa selamat. Ya waddul mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idzin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha ladha nazaa'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla semua orang ketakutan. Nabi Muhammad yang dicari umatnya beliau. Beliau janjian dengan sahabatnya, dengan umatnya. Ketika ditanya, Aina ajiduk, yomel di mana aku dapat menemukan engkau besok hari kiamat. Nabi bilang, tajidun hendal mizan. Di timbangan amal, tempat yang paling dahsyat, tempat di mana umat paling membutuhkan beliau, beliau ada. Tajidun indal mizan, saya ada di situ. Ilam ajiduk, kalau aku tidak menemukan kau di mizan, indas sirat. Di mana semua manusia ketakutan di momen yang paling dahsyat saat dibentangkan sirat di atas neraka jahanam. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam enggak absen dari tempat tersebut. Fa ajiduk, tajidun indal haud, di telaganya beliau menanti umatnya yang datang ke telaganya menyambut mereka dengan senyuman. Itu telaganya Rasulullah airnya lebih putih dari susu lebih manis dari madu man syariba minhu syarba lam yazma' ba'dahu abada enggak yang minum satu teguk enggak bakal mengenal dahaga selamanya gelas-gelas cangkir yang indah yang agung lebih agung dari dunia seisinya sejumlah bintang-bintang yang ada di langit disediakan untuk umatnya Rasulullah Nabi Muhammad yang menghidangkan bersama beliau keluarga beliau Sayidina Ali, Al-Hasan, Al-Husain, Ummu Hafsah, Al ya, mereka adalah orang rumah yang menyediakan daripada minuman-minuman tersebut di dalam hajatan besarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jamuannya Rasulullah hingga masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ketahuilah, nabi yang diidolakan ini merindukan kalian, mencintai kalian, mencari kalian. Apa sikap kita terhadap Nabi Muhammad? Apa balasan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Nabi yang lebih penyayang dari ayah ibu kita, dari semua manusia. Rasul sallallahu alaihi wasallam bilang bahwasanya la yushabu ahadukum bi syaukah. salah seorang kalian tertusuk duri di kakinya melainkan ajidu lidzalika athara saya turut merasakan pedihnya kata Rasulullah Allah Taala berfirman laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun ma pelanggaran yang kita lakukan itu berat bagi Rasulullah kita terluka sedikit Rasulullah merasakan apalagi kalau kita terancam dengan murkanya Allah terancam dengan nerakanya Allah terancam dengan siksanya Allah berat bagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hingga Rasul bilang aji betul saya heran orang yang masuk surga bisa lasil ditarik dengan rantai masuk surga ditariknya dengan rantai ke dalam surganya Allah Taala ditarik dengan rantai ke neraka ya di surga ditarik dengan rantai kenapa Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam bilang kullu ummati al -jannah. semua umatku masuk surga illa man aba kecuali yang tidak mau. Siapa yang enggak mau ya Rasulullah? Nabi bilang, "Man ata'ani dakhala jannah Yang patuh, yang taat kepadaku, dia masuk surga. Kenapa enggak taat kepada Rasulullah? Apa Rasul minta uang dari kita? Apa Rasul curu, menyuruh kita menyangkul? Apa Rasul kasih kita pekerjaan yang susah yang berat? Lah, Enggak ada yang diajarkan oleh Rasulullah, melainkan hal yang menggembirakan kita di hidup kita, di tengah keluarga kita, di dunia kita, di kubur kita, di akhirat kita, menyenangkan semuanya. nggak ada yang berat. Rasulullah nggak minta apapun kepada kita sekalian. Sallallahu alaihi wasallam. Wa yang taat kepadaku masuk surga. Waman Aswani yang maksiat kepadaku, yang menentang kepada Rasulullah, harusnya kalau dari tata bahasa yang taat masuk surga, yang maksiat masuk neraka. Harusnya tata bahasa, tapi Nabi nggak membahasakan itu untuk umatnya. Nabi malah membahasakan man asani yang melanggar aku, god aba, maka dia telah enggan masuk surga. Dia yang nggak mau, dia yang tidak mau. Siapa yang nggak mau? Dia, bukan aku. Nabi mau umatnya semua masuk surga. Hatta yang nggak mau, saya mau. dia masuk surga. Dicari jalan lain oleh Nabi Muhammad syafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Syafaatku buat pendosa-pendosa besar dari umatku kata Rasulullah sallallahu alaihi wa Apa yang bisa kamu balas Nabi Muhammad? Mau balas dengan apa? Dengan kemaksiatanmu yang laporannya sampai kepada Nabi Muhammad tiap saat? Anakmu mabuk sampai beritanya kepada Rasulullah Rasulullah menangis ini balasanmu jarum suntik bertubi-tubi narkoba yang dipakai oleh keluargamu ini balasanmu kepada Nabi Muhammad kaum wanitamu yang buka-bukan aurat ketemu yang bukan mahram ini balasanmu kepada Nabi Muhammad kata-kata yang kotor cacian, provokasi, makian kedengkian, ini balasanmu kepada Nabi Muhammad memiara kedengkian, kebencian kepada pembesar-pembesar Islam ini balasanmu kepada Nabi Muhammad Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam senantiasa menyambut mencari umatnya sallallahu alaihi wa alihi wasallam Imam Al-Haddad beliau bilang fa innaka la tajzi nabiyyaka ya fata walau jitahu sa'yan 'ala al-'aini sa'ir kamu tidak akan mampu membalas jasa nabimu wahai pemuda walaupun dalam rangka balas jasa bukan lagi datang ke Al-Hawi jalan kaki dari rumah tetapi datang ke Madinah ziarah kepada Rasulullah bukan lagi naik pesawat ataupun jalan kaki jalan di atas kedua bola matamu ke Madinah kamu masih belum bisa balas jasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beruntung kita dengan Nabi Muhammad dengan segala kekurangan kesalahan kelalaian kita Rasulullah masih memuji kita dan berkata bahwasanya ana hadzukum minal anbiya antum hadzi minal umam aku adalah jatah kalian dari para nabi-nabi jodohnya kalian dari para nabi-nabi dari sekian nabi nabi Muhammad wa antum dan kalian adalah jodohku jatahku dari umat-umat yang ada alhamdulillah nabi kita nabi Muhammad enggak pernah nyumpahin umatnya menerima bahkan orang yang maksiat diterima oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam ada satu orang maksiat minum-minuman keras berulang dihukum kemudian dimaki dimaki oleh salah satu sahabat terus nabi bilang la takun aunan lisyaithan ala akhik jangan kamu dengan memaki orang yang maksiat tersebut jangan kamu menjadi pembelanya syaitan dengan membuat saudaramu makin jauh dari Allah subhanahu wa taala masih dibela tapi dia minum minuman keras ya Rasulullah. Naam, innahu yuhibbullah wa rasulah. Betul dia maksiat, tapi ada satu nilai kebaikan, dia cinta kepada Allah dan Rasulnya Oh, kita kalau bukan cinta kepada Nabi Muhammad, hari ini kita enggak hadir. Hari ini kita enggak ngumpul. Hari ini kita tidak menyimak dan duduk. Yang menghadirkan kita di sini adalah cinta kita kepada Nabi Muhammad. Dari mana kita belajar cinta kepada Nabi Muhammad? Kok bisa kita cinta kepada Nabi Muhammad? Bukan usaha kita. Wallah cinta kepada Nabi Muhammad bukan usaha kita akan tetapi karena Allah telah menanamkan di dalam hati Nabi Muhammad cinta kepada kita hingga dibikin oleh Allah taala kita tergerak untuk cinta kepada Nabi Muhammad. Kalau cintanya kita baru hari ini, baru 10 tahun, 20, 30, 50 tahun, cintanya Nabi Muhammad lebih dari 15 abad yang telah merindukan kita dan cintanya Nabi Muhammad enggak lekang waktu sampai saat ini sampai dibangkit hari kiamat masih rindu masih cinta kepada umatnya sallallahu alaihi wasallam wa perkumpulan maulid musibah bencana di mana-mana Habib Ali Al Habsyi bilang masih kama majma'il maulid yujallil qurub enggak ada yang lebih ampuh daripada kumpulan maulid di dalam menolak bala dan musibah enggak ada yang lebih ampuh melainkan nah ini perkumpulan ini yang menolak bala di Timur Tengah, di Palestin, di Lebanon, di Irak, di Afghanistan, di Sudan, di mana tempat dilanda bala musibah. Tahu enggak ada musibah yang paling besar? Di mana itu? Musibah yang paling besar. Musibah yang paling besar ketika kaum mukminin ninggalin salat lima waktu. Ketika kaum mukminin mengotori hati mereka dengan meracuni hati mereka dengan kedengkian dan kebencian kepada sesama, memutuskan silaturahmi durhaka kepada orang tua, membiarkan kaum wanitanya buka-bukaan aurat, melakukan kemungkaran dan kemaksiatan sebab musibah yang zahir nggak terjadi melainkan gara-gara musibah yang ada di batin ini jangan dibilang saya nggak kena musibah oh, saya nggak kena bom saya negeri saya aman tapi coba cek rumah kita cek handphone kita keluarga kita anak-anak kita circle-nya mereka pergaulannya mereka bersama siapa musibah di situ cek periksa kecondongan mereka obsesi mereka kepada siapa hati musibah dan tidak ada yang bisa mengangkat musibah tersebut melainkan majlis yang semacam ini tidak ada yang lebih ampuh melebihi majlis yang semacam ini ini adalah momen kita, bengkel kita untuk bebenah hati bebenah diri untuk taubat dan kepada Allah kita kembali Zawagat taubatak ya la asi dzabatatub ini waktu taubatmu wahai tukang maksiat kalau kamu ingin taubat Zawagat taubatak ya syarid dzabatub ini waktumu untuk balik wahai orang yang kabur wahai buronan wahai buronan ya Allah wahai buronan ya Rasulullah mau balik ini saatnya kabur dari Allah mau ke mana kabur dari Rasulullah kamu kabur dari surga kabur dari keselamatanmu kabur dari kesuksesanmu kabur dari kebahagiaanmu Enggak ada orang berakal yang kabur dari ini semuanya. Ini waktunya kita balik. Kalau kita memang ingin balik kepada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dza jama' perkumpulan ini la syak tidak diragukan, tidak diragukan, tidak diragukan, tughfar jami'uz dzunub. Semua dosa-dosa diampunkan oleh Allah taala. Alhamdulillah, dza majma' ma mafilu fi syimali wa janub. Perkumpulan yang enggak ada bandingnya di utara ataupun selatan ya bihal mustafa wa lahu ahlul ghuyub dihadiri oleh nabi Muhammad dan keluarganya dan para auliya salihun hadir di majlis kita ini qul beramallah sayarallahu amalakum wa Allah melihat menyaksikan menatap amalan kalian dan rasulnya melihat amalan kita dan Allah dan rasulnya melihat amalan kita dan apa yang kita niatkan di majlis ini kita mau jadi apa setelah ini? Apa yang mau kita lakukan? Apa yang mau kita tindak lanjuti di rumah kita? Jangan repot sibuk sama kesalahan di luar sana yang jauh di rumah kita. Perbaiki diri kita, keluarga kita. Idza ahabballahu abdan, Allah kalau cinta kepada hambanya syaghalahu biuyubi nafsih. Allah taala basharahu biuyubi nafsih. dibikin orang itu melek dengan aib dan kekurangannya dan disibukkan dengan aibnya sendiri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan keselamatan kepada kita, kepada keluarga kita, kepada negeri kita, kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diampunkan dosa kita, dianugerahkan semua yang hadir husnul khatimah, dianugerahkan kepada semua yang hadir husnul khatimah, dianugerahkan kepada semua yang hadir husnul khatimah, dianugerahkan kepada, khatima, kepada kita semua yang hadir, yang mendengar, yang menyimak, yang menyaksikan, yang ada di rumah kita semuanya kerabat kita dan umat Islam dianugerahkan kita menatap wajah Nabi Muhammad di dunia dan di akhirat di barzakhnya beliau di mahsyarnya beliau di telaganya beliau meminum air telaganya Rasulullah dari telapak Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin dan mudah-mudahan Allah taala memberikan kesehatan keberkahan kepada para guru-guru kita para ulama para habaib para kiai dan semua yang hadir tempat ini wabil khusus al habib salim bin abdul Qadir bin muhammad bin ahmad al haddad dan segenap keluarga besar al habib abdul Qadir bin muhammad wal habib muhammad bin ahmad al haddad diberikan kesehatan keberkahan panjang umur dan Allah taala jadikan mereka semua dan kita semua bisa berjalan istiqamah di jalannya Nabi Muhammad di jalannya para salafus salih di jalannya para awliya rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ja'al jamana hadha jaman marhuma tafarugna min ba'dih tafarugan ma'asuma wala taj'al fina wala minna wala ma'ana syagiyan wala mahruma Allahumma hadha du'a minkal ijabah hadha al-juhud tuklan inna lillahi wa inna ilaihi raj'un لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم توسلنا بحبيبك النبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أن تنظر إلى جمعنا هذا وتنظر إلى أسرنا وأهلينا ألا يا رسول الله إن قرابة وذرية جئناك للشوق والحب أتيناك أتيناك أتيناك, أتيناك زواراً نروم شفاعة إلى الله في محو الإساءة والذنب في القلب حاجات وثم مطالب نعمل أن تقضى بجاهك يا محب تشفع رسول الله في كل حاجة لنا ومهم في المعاش وفي الذنب وفي النفس حاجات وثم مطالب نؤمل أن تقضى بجاهك يا محبي اللهم انفعنا بجمعنا هذا وانفعنا بعلمائنا وشيوخنا واربطنا بأسلافنا الصالحين بنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم آخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين